Aquí tenemos la nevera marca Whirlpool de 2 puertas. Fíjense que podemos ver que está en muy buen estado. Ok, está funcionando su motor. Aquí tenemos el dispensario tanto de hielo como de agua. Aquí está conectada, fíjense, con su regulador. Okay. Una nevera muy cómoda, de muy buen color, clásica. Fíjense, aquí vemos cómo podemos estar completamente conservada la nevera. Como se puede observar, tiene sus luces puestas como indicativo de que la misma está funcionando. Aquí está. Ok, fíjense. El dispensario de hielo. Todo le funciona. Listo para ser utilizada. Muy buenas condiciones. Fíjense que conserva todavía el plástico, porque es una nevera que, bueno, se ha mantenido en todo momento. Marca, como les indiqué, Whirlpool. Preciosa. Ok, tiene su filtro. Ok, aquí se cambia el filtro que corresponde al dispensario. Ok, bueno, es todo.